Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa hato'o kestaun ne'e hafoin enkontru ho komandante PNTL munisípiu sira, hodi ko'alia kona-ba implementasaun regras dekretu governu nian relasiona ho pandemia COVID-19. Komisáriu Faustino da Costa hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste daudaun ne'e mantein nafatin seguransa másimu iha liña fronteira Timor-Leste nian, hodi halo kontrolu ba sidadaun ne'ebé tama ilegál husi fronteira durante implementasaun estadu emerjénsia. Fronteira ne'e maka ida tama ilegál ne'e ita tau nafatin primeiru, zero toleránsia. Kualkér atividades komersiais tenke loke tuir oras ne'e, ne'ebé sira-nian iha. Levanta situasaun ida mak ne'e, iha lei ne'e la dehan, agora ida be Dili, Nakroma, Ataúro, Oekusi ne'e, ne'e halo nusá. Ne'ebé ami mós dehan lae, ita halo tuir ne'ebé iha lei dehan ba ita para atu halo. Entretantu, Komandante Jerál PNTL ne'e mós preokupa ho atividade kulturál ne'ebé nafatin la'o, mezmu iha situasaun estadu emerjénsia relasiona ho surtu COVID-19 ne'ebé rejistadu ona iha Timor-Leste. Tuir dadus ne'ebé atualiza husi nivel mundiál, daudaun ne'e COVID-19 infeta ona nasaun 200 resin, hamate ona ema hamutuk 30.000 resin, ema ne'ebé rekupera hamutuk 170.000 resin, no rejistu kazu hamutuk 800.000 resin. Ekipa kobertura, GMN.